falta você ir. Tranquila, ya estás bien, ya estás bien. Pásate. ¡Pepita! ¡Pepita! ¡Ay, madre mía! Sí. Yo 22, 23. you don't like it, you don't pay. Coña, me lo compro, me lo bebo y digo, no me gusta. Mira, son 24. Sí, sí. 31. No sé cómo te llamas. Ariana, Jordi. Jordi, Gerard, Caleb. Alex. Venga, que somos six. Edgar, Arián. Venga, Pepita, you can do it. Papita, Sofía. Sofía, Luna. Luna, Natalia. Natalia, Nicole. Andrea. Pepita, hem decidit que no volem anar a Paus. Hi ha una rave molt bona aquí, a l'Andorra Nordi, no, en sèrio. Marxem, vale? Estem en ferri. Així que, adeu! Adeu!
¿Ya la has dado? ¿También? Ah, vale. Gràcies. Jordi, vols una piruleta? Home, sisplau, moltes gràcies. Manel i el conductor. Home, dejado besito. No. geen politiek. Je zei het al, op je buurtgemeentes gebeurt er veel. En wat misschien nog leuk is om te weten, this festival was before in other cities. Kijk, Miucin,
of zo. Hè? Ik improviseer ook altijd een beetje met mijn Engels. Maar het ziet er al geweldig uit, lekker leuk. Una sonrisa para la cámara, por favor. Una sonrisa, Elena. A ver. Nois! Sisplau.
Good afternoon. I'd like to introduce you the youth choir Eniluro Ensemble from l'Aula de Música Massafreds. We come from Mataró, a Catalan town very close to Barcelona. We are pleased to be among you and share these days full of music. Today, we invite you to participate in our trip.